Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. Romke doart net mei nei de loftballonnen yn it doarp. Wat in skytlak, net? No, dan bliuwt er mar lekker thús. Wy gean der al hinne. Sjoch mar gau. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal. Harkje gau nei dit ferhaal. Yn de loftballon. Tomke en Romke boartsje yn de sânbak. Ynienen wiist Romke omheech. Tomke! Tomke! Sjoch, in hiel raar ding yn de loft! Oeh, aanst ploft it op myn kop! It liket wol in ballon. Der hinget in bakje oan. Oh, der sitte ek minsken yn. Se swaaie nei ús. Oeh, oeh, dat is gefaarlik. Ik krûp gau ûnder it sân. Wachtsje, ik rop Cornelia. Cornelia! Cornelia, kom gau! Cornelia draaft nei bûten. Wat is hjir oan de hân? En wêrom sit Romke ûnder it sân? Romke is bang foar de ballon. Oh, no kom mar Romke, dat is in loftballon en hy docht neat. Romke krûpt ûnder it sân wei. Nee. De loftballon is al fier fuort. Sil ik jim ris wat fertelle? It is hjoed feest yn it doarp. Ballonfeest. En aanst gean noch folle mear ballonnen de loft yn. Wol je mei nei it ballonfeest? Ja! Ja, ik fyn it hiel spannend. En ik wol ek yn sa'n ballon fleane. No, dat kin net, Tomke. Wy bliuwe moai op 'e grûn. Romke, giesto ek mei nei it feest? Ik net. Nee, ik bin bang foar dy loftdingen. Ik bliuw yn myn eigen koer. Mei myn lekkere bonke. Efkes letter rinne Cornelia en Tomke it doarp yn. It is drok op 'e dyk. Der is muzyk en der hingje flachjes. En der binne kreamkes mei allegear lekkere dingen. Oh, lekker! Wy gean earst nei de ballonnen, Tomke. Ik sjoch de ballonnen no, Cornelia. Dêr, wat binne se grut! Dêr, in beareballon! Romke leit thús yn syn koer. Hy tinkt oan Cornelia en oan Tomke en oan ballonnen. Bah, wat bin ik in grutte skytbroek. Wa is no bang foar in ballon? Ik wol ek nei it feest. Romke springt út de koer. Hy klimt troch in iepen rútsje nei bûten ta. Wêr bin dy ballonnen no? Oh ja, dêr! Ik sjoch se al. In bear! Se hawwe in bear opblaasd. Oh, wat is dy grut! Romke komt tichterby. De beareballon sit fêst oan touwen. En oan de beareballon sit in grutte koer. Yn dy koer stean in frou mei in famke. Achterút, minsken, achterút. De ballon giet sa de loft yn. Ja, oan de kant. Bytsje, ah, nee, ja, noch fierder, fierder. Ja, moai, achterút. Oeh, wat spannend. Oh, hoe soe dat wêze, de loft yn? De mannen by de ballon meitsje de touwen los. Nijsgjirrich komt Romke tichterby. No, fuort doen. Nei de baas. In loftballon is net foar hûntsjes, dat is te gefaarlik. Net foar hûntsjes? Hm, in ballon is wol foar hûntsjes, hear. Wachtsje mar. Hiel stikem slûpt Romke oer it gers nei de loftballon. De mannen meitsje alle touwen los. De koer wipt in eintsje de loft yn. Romke nimt in oanloop en springt. Hy ploft de koer yn. De ballon sjit omheech. Och heden, in hûntsje. No, wêr komt dy sa gau wei? Mar Romke seit neat. Hiel, Hiel foarsichtich set er de foarpoatsjes op 'e râne fan de koer. Hiel, hiel foarsichtich loert er oer de râne nei ûnderen. Oeh, wat bin ik no heech. Ik wurd der in bytsje draaierich fan. De ballon giet heger en heger. De huzen lykje wol Lego-blokjes en de minsken lytse popkes. Se swaaie nei de beareloftballon. Ik wol net mear. Stop, ik wol derút! Oh, mar dat kin samar net, hear. De ballon moat earst wer op in stikje lân delkomme en dan kinne we der pas út. Oh, oh, hy ploft aanst op in stik lân del. Oeh, dan kin ik de poatsjes opbrekke. Oeh, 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 wie ik mar thús bleaun. Bang krûpt Romke yn in hoekje fan 'e koer. Nei in skoftke giet de ballon wer nei ûnderen. De frou en it famke krûpe yn elkoar. Falt de ballon no út de loft wei? Nee hear, nee, meitsje dy mar hiel lyts. Aanst stuiterje we oer it lân en dan kinst derút. Stuiterje? Romke krûpt yn elkoar. Hy docht de eagen ticht. Bonk, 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 bonk docht de grutte koer op it lân en dan kypt er om. Se krûpe der allegear gau út. Romke is wat wyt om 'e snút en syn poatsjes bibberje. Binne myn poatsjes noch hiel? Efkes fiele. Oh, gelokkich, se binne net stikken. Mar wêr binne we hjir? Hoe kom ik no wer thús? Oh, heden, dat earme hûntsje. Witsto wat? Do meist by ús yn 'e auto en dan bringe wy dy gau werom. Ja! Thús krûpt Romke gau wer lekker yn syn eigen koer. Nei in skoftke komme Tomke en Kornelia ek thús. Se ha in lekker stikje woarst foar Romke meinaam. Oh, do hast wat mist, Romke. It wie hartstikkene cool, al dy grutte ballonnen. Ik hie wol yn ien wollen. Ja, ja, it is my wol bêst. Ik fûn it fierstente gefaarlik. Foaral it gestuiter op it lân. Hé? Hoe witsto dat? Ja, dat fertel ik lekker net. Dat is in geheim. Huh? No. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De paddenstoel. De paddenstoel. De paddenstoel. De paddenstoel. De paddenstoel. Kabouters paddenstoel. Ze kunnen er net onder. Mei moai waar sitte se derop en as it reint derûnder. Oh, lekker bier. Is het nu genoeg? Ja. Pier en Marieke gean mei Lies nei it park te kuierjen. Dan ynienen is Lies fuort. Wêr soe. Oh. Boe! Pier en Marieke sjogge zoon. In jonge en in famke, hiel gewoan. Wat je thús of bûtendoar, binne krekt lyk as inoar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt de is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Untfierd. Ha, Pier, kinst mei te knikkerjen? Ik moat earst Bijke útlitte. Us mem hat it net oan tiid. Oeh, nee, want ik moat nei de kapper. En mei in oerke bin ik hjir wer. Pier, as Marieke no mei dy meigiet, dan kin jim Lies ek wol efkes meinimme yn de buggy. Wolsto dat wol, Marieke? Jawol hear, fyn ik wol leuk. Oh, oars moat se mei nei de kapper en dan moat dy lytse pjut dêr sa lang omdangelje. Jim kin wol efkes nei it parkje. Oeh, nim mar wat bôle mei foar de ein, dan hat Lies ek wat te dwaan. Mei har trijen sette se ôf. Pier mei de hûn oan de rym en Marieke mei it lytse suske fan Pier yn de buggy. As se yn it parkje binne, dan wisselje se fan rol. Marieke krijt de hûn en Pier de buggy. Wy kinne aanst noch wol in kear omruilje. Hoe dan? We jouwe Lies de hûn. Of we bine Bijke oan de buggy fêst, noch better. Dan kin er har lûke. Ja, goed idee. Dan kinne wy de ein moai foarje. Want dy komme net oan de kant as Bijke derby stiet te blaffen. Oké, jou my de rym mar. Dan bin ik him hjir ûnder fêst. Makkie. Sa. Braaf, Bijke. Doe mar. Meist wol in eintsje rinne. Hasto de bôle? Ja, hjirre. Kwek, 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 kwek. Kom mar, eintsjes. Je mogen net bang te wêzen. De hûn docht jim neat. Kom mar, lekkere bôle. Jou my ek mar wat. Hjirre. Uh, net sierje jim. Ho, ho. En de kwasten ek opite, hear. Moat ik ek altyd. Sa honger. Oh, mar sjen, der komme noch mear oanfleanen. Uh, kalm oan, jonges. Der is genôch. Pier, wêr is Lies? En wêr is Bijke? Bijke, Bijke! Kom, kom hjir! Bijke! Se binne fuort! Kom mei, wy moatte sykje! Mar wêr? Se binne it parkje út. Toe no, jonge! Wat foar kant út? Bijke! Dy kant út, tink ik. Hy sil wol nei hûs gean. Of net? Ik hoopje it. Kom, we helje se wol yn. Pier en Marieke drave it parkje út. Mar op 'e dyk is neat te sjen. Gjin spoar fan Lies en Bijke. Oh Pier, wat moatte we no? Wêr kin se wêze? Uh, se binne miskien uh, oan de oare kant it parkje útgong. Wy moatte werom. Miskien binne se wol ûntfierd. Kom mei, we sjogge earst thús. En as se dêr net binne, gean we nei de polysje. Pier en Marieke fleane it parkje wer troch. Pier ropt wanhopich om Bijke, mar wêr se ek sjogge, gjin hûn, gjin buggy en gjin Lies. Yn it park net en thús net. De triennen rôlje Marieke oer de wangen. Se wit net mear wat se moat. Pier wol. Dy rint streekrjocht nei it plysjeburo. En Marieke folget him. We sykje myn suske en ús hûn. Se binne ûntfierd. In famke en in hûn, seist? Ûntfierd? Binne jim der wis fan? We binne se kwyt. It famke sit yn in buggy. En de hûn? Sit der oan fêst. Dan kin se noch net sa fier wêze. Kom mar mei yn de auto, we gean der dalik op ôf. Wêr op ôf? Eh, ja, dat wit ik ek net. Mar we sille sykje moatte. Jim moatte mar sizze wêr. Mei de beide bern yn 'e auto jaget de plysje strjitte yn en strjitte út. Mar nergens gjin Lies en gjin Bijke. Dit is my wat. Ik hoopje net dat jim echt gelyk ha. Wat bedoele jo? Dat se dochs ûntfierd binne. Ik sil sa myn kollega's warskôgje. Earst noch efkes by jim thús sjen. Moat ik mei jim heit en mem prate. Dy binne net thús. Net thús? It ferhaal wurdt hieltyd frjemder. Jim hâlde my net foar it lapke, wol? Nee. Dêr is it. It lêste hûs. Ja. Uh, oh. Oh. Ik, ik sjoch it, ja. Moat jim ris sjen wat dêr foar de doar stean. Bijke en Lies. Oh, se, se binne der wer. Gelokkich. Gelokkich. Knappe hûn. Hat er dochs sels de wei werom fûn. En sa te sjen mankearret it lytse bern ek neat. Ik begûn him suver al wat te knipen. Bliid dat it sa beteart. Oh, Bijke toch. Ha jim in kaai? Ja. Kin jim deryn komme? Ja. No, dan lit ik jim mar wer achtertinke. Bedankt menear. Ik bin sa bliid dat se der wer binne. Oars ik wol. Ja, noch bedankt menear. As Pier syn mem in kertierke letter wer thús komt, dan binne de bern alwer wat oer de skrik hinne. Ah, jonges, moai dat jim ek alwer thús binne. Ha se goed op dy past, Lies? Ja, no, Lies. Bijke foaral. Bijke kin tenei wol allinnich mei Lies te kuierjen. Hé, Bijke? No, hoi. Ja. It kytsje. Ien, twa, trije, mei in kytsje kinsto krasse op in tegel of in stien. Ik ha hjir trije kytsjes, roas, blau en grien. Under it stof. Ja. Mei in krytsje kinsto krasse, kinsto krasse, krasse, krasse. Mei in krytsje kinsto krasse op in tegel of op stien. Ik ha hjir trije krytsjes, trije krytsjes, trije krytsjes. Ik ha hjir trije krytsjes, rôs, blau en grien. Trije krytsjes, rôs, blau, grien. Trije krytsjes, rôs, blau, grien. Mei in krytsje kinsto krasse, kinsto krasse, krasse, krasse. Mei in krytsje kinsto krasse op in tegel of op stien. Ik ha hjir trije krytsjes, trije krytsjes, trije krytsjes. Ik ha hjir trije krytsjes, rôs, blau en grien. Trije krytsjes, rôs, blau, grien. Trije krytsjes, rôs, blau, grien. Rôs, blau, grien. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.